Re taqek ohlosh re tensun. Pagena hab ishbal nacht ruk itinamit wilkeb kacharel ki patinik pansikna akal rikhpat. Re taqe patinel ki kisach ki chikop, ki wakash, ki kishlan, ki tsi, ki mes, kakach, ki patushk ki tensun. Re taqe tensun ki ok pantakchan sikil ki wa ki ha. Khunrim khenak tensun ruchhil rutut rajaw shiok panchan sikol kiwa kiha nok shirilo reje wach ich'an nerukin kikush shrukana kanok taqe irutut rajaw rajaman rib shoh chirukushari kich'an re taqe rutut rajaw shkilow chije re shkikana kanok chirutkel ere kesh reje sikil ruman kiwa kiha Re tensun mashriew tarehtal chishila kich'an wiliknak khenak rupat ohlosh naqshkilawik ohlosh chiojik naqirubani tensun aha wilikwi kipat sheelik chalok eshki ore chhe wili tensun panch'an re wilik kapat ma'ayoh ma'ajot chakuy wila shayoh netiqatiu ishki ore rehin hinim taqchawach maneta hinap'antakwe inki tensun Mashiojik ta chikiwachik ohlosh, mashrukoj ta wachki qorbal behik reje. Parukushire mashtak isinok yob alil. Shichalikik ohlosh, shki orwechikre. Maneta kuhakuy runok hokki, iragihat shachawutkel. Retensun mashrukoj ta wachikwach iki qorbalik ohlosh. Shoh rukushlom ich'an. Shkilow chjewilik ohlosh, shkimol chalokki, Ishkituba kib chirunay itensun shkitiwib Retensun rumri yohik retikil chikulik shirana elik rakamanri. Shelik chalok manlik shirutoshk nahrok. Shkebik panyohb al makotachik shponik irujo taqeh ik ohlosh.